Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Hadith amiyakatitiyan ko Ibn Abis al-Juhani radiyallahu anhu. Matanas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan ko Ibn Abis. At tigin man ya Ibn Abis, ala adulluka, aw qala lahu ala ukhbiruka بأفضل ما يتعوذ به المتعوذون. Hay Ibn Abis at tigo Rasulullah, bakan sa katigyan na pangguna na awa, bakan rakaturuun. O din na pitero Rasulullah si ko Ibn Abis, inwatigyan, bakan rakatigyan na penutula. So da lagi dia na makalalbi. Ma yata'awadhu bihil muta'awidun. Ipilindung sa kanya nuto. O mga tao, mga papasang ikalindung si ikuwala. Na ayako na Peter o Ibn Abis na tigyan na dawari, hay Rasulullah, panutulang karakan. Peter ko no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqul a'udhu bi rabbil falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nas. Hataini as-suratayn. Ayamanan yan, nagyang ayat tigyan na qul a'udhu bi rabbil falaq, abuso qul a'udhu bi rabbin nas. Nagyang kai adu surah, nagi-ida lagi diyan. Ipilindung sa kanya no to mga tao, mga papasang ikalindung si ikwallah. So Ibnul Qayyim rahimahullah na ayakat teruyan mipantag sisagyang kaya hadith nagyang kaya tigyan na hadith katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mapapadalam siya tigyan agyang kuto anto na bayani na ararad amya kapiapi ararad mipantag sisagyang kuto ando manaya kapakarna ko katao o mga tao di mga tao. Ayamanan yan. Nagyang kaya kul a'udhu bi rabbil falaq, nagugyang kaya kul a'udhu bi rabbin nas, na miya kabagbagraya lindungan o mga tao. Pupananggilaan niran, nagupupangalian niran. So katao o mga tao, mga papasang pangatao, nagumabagraya lindungan, dipinsa. Si isagyang ko to, ando manaya, anto na bay ni na di ka pagkasugat asongkor o anto na bay ni na tao. Nagulindungan na si kulang-ulangwan o mga rarata, ipagkalak o manusia, ubon misugat agyang ko to marata. So atigyan so kakikinanglan o manusia, sagyang kaya lindungan, na mala, adigyan ko to kakikinanglan na niyan. Kung mga kinanglan o mga ginawa niyan, lagid o kakikinanglan niyan si kukakan, nagugyong ko to kakikinanglan na niyan si kukainom, nagugyong ko to kakikinanglan na niyan si kukanditat.